Selamat hari Minggu ma di kita saluna. Guarne minggu ta sadarion ima minggu misericordias Domini. Namar lapatan go las niroha ni Jehovah do tanon. Do topik marhaposan tu Jehovah ma hamuna. Tapuk kama parminggota maredita sa bukwede 574 ayat 1 ditulu. Marhite-hite guarni Dewata Ama, dot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tot di perbadia natuma palangit, dot tanon, amin. Gok asini rohani jauh bado tanon, marhite hatani jauh bado menjadi akalangit. Marulup-ulup mamu,
ale akapartigor mangasahon Jaoba talukdo marede akan naujur marroha. Haleluya. Martang yang maita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama do maule ate do hami tuho, ala ditaluon hodo dosa do tamatean, marhite hite hamatean mi, ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheon mi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean, ai hodo uluan nami, ruas mudo hami. Di pausato do hami sian awolomun tu hati uron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargugui mahami mamuji dot mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor siaun na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Mari deita buku D 564 ayat 1 saat 2. Tatang yoma pati ini debata di minggu ta sadarion, ima patik perjolo saat rodi patik pesapuluhon. Patik perjolo, ahudo jauh bari Batam, ninna de batata, dang jadi marakup ahu bainomu de Batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangahana di Banua Gijang, dohot dan di Banua Tonga, rodina di Bagasan Aik, rodina di Torini Tano, yang go tunggabe si sobaon, manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni de bata, yang go soture dalanna, aihona humna dosugut, akan amar seneang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon hari minggui, dinaono marima ulahamu nasa si ulaunmu, alai anggo ari papitihoni, ari peradianan ni Jahoba de Batam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu we, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi diisi ni hutani halape na mangibati hutam. Adina ono marido di topare bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papitihoni. Dibahin do ubahin di supasu di bata ari paradianan nai jala di perbadiai. Patik palimahon. Ikop pasangapamu do natorasmu, asamartua ho jala liling mangulu, di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paunopon, unakko mamunu. Patik papituhon, unakko mangalakuk. Patik pawaluhon, unakko manakko. Patik pasiahon, unakko olo makatidakon hata nasatutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham,
bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, donga saripe ni dongamu, manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lobuna, manak kodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringo tupati na sapului, odo. Ahudo jauh bade batam ninna debatata. Pargogo na suatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut paduluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni akan nasogoroha diau. Alai asido rohaku, dia akan namar ribu-ribu. Akan namar holong ni roha diau. Naso mangalaosi patiki. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na ubar tupati mi. Amen. Mari deita buku ede 733 ayat 2 doa tolu. Tato poti madosata tuadopan ne debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar para siroha jala partalup ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami dibahini sai se sama sudi dosa nami. Danga dong nau pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahon hami tujulom. Dibahini pasonang jala apuli mahami akan na inokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Para siroa jala pardengan basaru jaoba. Lebat terimas jala para siroa godang. Dang di bait tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang di balosot tuhita hobar tuaka jahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida anakna. Asini rohani jaoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Mari deita buku ede nomor 477 ayat 1 saat 2. Tatangnya matur buku epistil di minggu ta sadarion imana tersurat di pangukapon bidu 5 mamuka ayat 10 sada saat rodi ayat 14 tajahama margati soring. Dungi mamereng mau gabe hubege ma songon suarani natorop suru-suruan humaliang habang sai nang suarani akka parngului dotak kasih tuai. Ia torop nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu. Gabe hubegema suarani natinopa akana di Banua Gijang, di Tano, di Toruni Tano, Rodi na di laut, tungsa luhut na di bagasan nakai madok, puji-pujian do tamuliaon, do tasangapon, do tagugun, Rodi saliling-liling nama ibana, nahudul di habang sai, dohot di biru-birui. Ima saatna martua ma akan atumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari deita buku ede onom 134 ayat 1 2. We'll be right back.
na tidak koma haporseautai, songona hinatindak koni dongata sa porseaon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea, anak ni bata Jehovah na susadai, imana tinubuan ni si Maria, na gabi-gabian serta di perbadia, adorang suagubuan, ido tuata, na kemau na bernit, di panguman ni silatus, na mata terpajal do ibana di au penut silang, na tua tuban wa turu duni tanam, na mangulu di hari patuluhon, na manaik susurgo, laut di siamun de bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disimai wana pe mangulak sogot tutanon, namumi halak namangulu doat namate. Au porsea ditod di perbadia, jadong sada huria nabadia, huria topan nyala Kristen akan nabadia, do tiasaan ni dosa, do tiatai namadok, ndak mangulu sogot daging nyala nang mate, do dia muluan nasura sudah. Amin. Tikting na masa di Huriata di minggu ta sadarion ima tanggal 1 Mei 2022. Na parjolo danak nasorang di basa-basahon tuhatta do sadada danak di keluarga amang Indra tua perdosi inangi boru si jabat sadada danak boru na di hari Minggu tanggal 24 April tahun 2022 inganan nasida di lapangan tembak Manangwek Pitu. Napa duahon ruas nataba tajalo do gebe ruas ni Huriata ima keluarga amang Hendra parluhutan hutagaul ST inangi Laurin Berlian Boru Tapu Bulon SE nasida majalo pasu-pasu pabagaston di Huriata na di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2022 inganan nasida di Jalan Bunut nomor 10 Walu RT 05 RW 04 Kelurahan Pondok Ranggon Cipayung Manangwek 2. Na patuluhon naneng marbagas titing parjulu naeng majalo pasu-pasu pabagas soma Herbin Parsauran simajutak anak niamatta Hitler simajutak tubuh ni inatta tianggur buru papahan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Gang Iman nomor 37 RT 06 RW 05 Kelurahan Cibubur Manangwek 10 dohot orwana aska prestisi boru manurung boru ni amata gopar beston manurung tubuh ni inata mintaria boru sinurat ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Kelapa 2 Wetan RT 0 Seda RW 06 Kelapa 2 Wetan Manangwik 5 pamasuk-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 14 Mei 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur. Tikting paduahon naeng majalo pasu-pasu pabagas somma David Jacob Maruli Hutapea SH anak niamatta Tigor Parulian Hutapea SH tubuni inata Dr. Lydia Maria Maniur Boru Simamora ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Pondok Ranggon RT 03 RW 0 Sada nomor 54 Kelurahan Pondok Ranggon Manangwek 2 dohot orwana Gaby Grace Gabe Boru Simbolon SPSI Boru ni amata Eston Paulinus Simbolon Nahinan tubuni inata Dermawan Roswita Boru Pangaribuan ruas ni Gereja Kristen Indonesia Cinere Sian Huta Jalan Kintamani 10 Blok 5 nomor 7 Geraha Cinere
Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 7 Mei 2022 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur. Napaupaton, ruas napida, mulai sadarion pindah huria do keluarga, amang level Vinci Simamora, inang nila kasih boru siahaan, rap dohot dua yanakon nasida, sada bawa sada boru. Inganan hian di Jalan Haji Bain RT 03 RW 06 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Ciracas Jakarta Timur Manang Wik Onom Pida tu HKBP Kalideres Resort Kalideres Napalimahon ruas Namar Sahid tabuan ma ditangyakta akar ruas ni huriata na di bagasan Parsahiton na parjulu nyonya FW Sitijak boru stopul wek tolu di RSPAD na paduahon nyonya tabunan berusiahan opu Deborah wek tolu di Rumah Sakit Darmais na patuluhon Daniel Hutapea wek tolu di RSUD Pasar Rebo na paupaton Amang Gundo wek tolu di Rumah Sakit Kramat Jati na palimahon Samuel Limbong Manang wik walu pemulihan di Bagas Nasida. Na paunopon Kenso Immanuel Pak Pahan wik sia pemulihan di Bagas Nasida. Na papituhon Nyonya Calvin Manurung boru si Hobing wik 11 di Rumah Sakit Polri. Na paunopon Distrik Walu DKI Jakarta hari Rabu tanggal 4 Mei 2022 Distrik Walu DKI Jakarta melayani ibadah dan pembinaan Naposo Bulung se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Dohot topik meneladani kepemimpinan Kristus dalam tahun kesehatian HKBP. Acara dimulai pukul 10 WIB di HKBP Cibubur, Resort Cibubur dengan jumlah peserta 240 halak. Nah, dipimpin oleh Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Pendeta Bernard Manik MTH. Nah, papituhon, ucapan syukur bulanan. Hari Minggu tanggal 8 Mei 2022, Papu mo pengiliado hita songon ucapan syukur bulanata. Tapasahat nai sian lasni roha songon parbueni hapor seota. Nah, pawaluhon, hari Minggu tanggal 8 Mei 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB ima acara paborhaton amang situa pardidungan lebat tobing wik walu memasuki masa pensiun ala naunggok umur nasida ono 5 tahun na di tanggal 2 Mei 2022 laos papungo pelead dohita di tolu hali Parmingguan. Na pasiahon pengumuman di sakapi huriata do nang patupahon pengadaan genset tu haperluan garejata dohot gas M Gloria. Pinangido ma tu ruas na mga tusi taringot tu listrik manang genset. Asa makata itu parhalado parar taon ni huriata lao mga leon hatorangan. Na pasapuluhon ruas na moding. Nunga marujung ngolu sahala ama ni ruas ta ima. Amang Ronald Manurung nahinan manang Opu Gwen Manurung marumur 15 tahun. Hina baluhon ni inata duri tarida beruna 70 maringanan di Jalan Jankes AD nomor 30 RT 08 RW 02 Munjul Manang Wik Tolu. Moding na di hari Sabtu tanggal 30 April 2022 tu udean hari Senin tanggal 2 Mei tahun 2022. Di Patupa Huriata do Parmingguan di rumah Sopo Gabe masuk pukul 10. Masuk mahita tu acara namartingot ruas ni namoding atong jongjong mahita salhutna. Ujung perdalanan ni ngulu ni dongat taon laos pangotok kita do sude nang hita pe di sadatiki tong do songon nasida iko moding ala ni tok tong mahita marpakirimon na mangulu sa leling di Portibion
Jala sehobas manang sadihari pehita lao mana di kontanoon. Taingot mahatan itu hatta di pangukapan 14 ayat 10b. Martua ma akan amate di bagasa Tuhani olat nion. Tutu di doktor di masohok mana sida sian paru kilo nasida. Aina mangihuk matu nasida nani ulan nasidai. Tabuam masude keluarga nang si solhot na tininggal honni dongata naung jumolo modingi asa anggiat ma tuhatta na mengapuli nasida alani martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Akatikting na mangihut boy mata jahana adong di warta jemaat song nima tikting di minguta sadarion.
Maredita bukwede 214 ayat sada do satorusna huhut papungupelian sada A dot sada B. Oh,
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mengaramoti ate-ate dohot pikiramu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Akamanginang na hinaholongan ni Kristus na adong di gereja noaing dohot na mangihuton ibadah secara live streaming na di Jabu, dohot manang na di pardalanan, manang na di rumah sakit atau dimanapun. Lasroha boy pajupang dohot tita saluhuna akamanginang. Ala memang odepe parjolo sahali hami ro tuhuriaton jala rak marsaur dohot tita noaing. Watadaho kami majo diri nami, ya kami Padita Joshua Martua Frandiko Aritonang, opusunggu. Ya. Manang biasa dijo holan Padita Joshua Aritonang. Oma boru sitorus, dainang pangitubu boru sitorus, molo bapa tong dua Aritonang. Tong dua Aritonang jala kami anak paunopon sian onong bersaudara. Anak kon di Padita do kami amanginang tong alai nung ngapensio be na tua-tuai jalan waing tinggal di Balige dukon pensiun. Jala kami makobasi di HKBP Cawang, pagaran di HKBP Sutoyo. Huria onoplonom kakak, jala saya sering salah mengerti orang. Saya diri podo HKBP Cawangon, HKBP Sutoyo. HP saya sitong na HKBP Cawang, pagaran di HKBP Sutoyo. Jala di sini kami makobasi nunga 3 tahun lobi sabulan. Akamanginang jala Imara partinadan status molo status noeng dang taralusan dang marhaso tado biak kamanginang dang na pala promosi rupani molo promosi 0853585890 iya, jadi ima saotik saun partinadan dihita kamanginang nuaing rak marsaur mahita dot hatani debata imana dienet di sian pesalmen biddu opat mamuka sian ayat 2 sahat rodi ayat sia. Pesalmen biddu opat mamuka sian ayat 2 sahat rodi ayat sia tajahama secara responsoria. Sai alusi ma'au ale debatani hati korakku ia hujauho. Jala palubang au juppa hagugotan. Asi maroham diau jala tangi honma tangyakki. Unang sobotohamu marhasurungat do di bait Jehovah akan hasianna matua ditangi ho Jehovah do molo hujau ibana. Pelehon hamu ma pelehan hati goran jalamar haposat tu Jehovah mahamu. Gumodang dolas ni rohakku di lehoko siad dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Imasahakna akamanginang na hinaholongan ni Kristus salah pencipta lagu na adong nakin di ibadah tahun
laguna ima dulo ma'au o Tuhan atau mampirlah dengar doaku, itu diciptakan oleh seorang perempuan yang buta sebelumnya dia tidak buta pada waktu kecil, alani kesalahan penanganan medis ketika itu, dia kemudian harus mengalami kebutaan. Sian mulai merumur 6 minggu atau 6 bulan. Dicoba domo saya diperbaiki, dicoba domo saya ditangani asa boy dengan marni dadang boy be, gabe permanen mak. Alai keadaan dan menutup ibana laho memberikan diri untuk melayani Tuhan. Dan kemudian dia menciptakan banyak sekali lagu-lagu pujian, lagu-lagu rohani na tong jok-jok taedehon. Gudang akala guna diciptahon ibana, salah satu mampirlah dengar doaku, kemudian di jalanku ku diiring, ku perlukan juru selamat, selamat di tangan Yesus, pada kaki salibmu dohot godang dope pola do sampai merwalu ribu. Sehingga dia disebutkan seorang ratu pujian rohani. Isemai Fanny J. Crosby. Di sana tiki melayani maibana tusada penjara di Manhattan. Disi adong matikini ibana lahu makatai dohot akka narapidanai. Jala di patorang ma songo dia dona hini lalani akka narapidanai. Sahalak madok tu ibana ai sai hiranong ditadikot Tuhani dohami. Dang adong behwilala nama ngurupiau nina ibana. Sehingga sian terinspirasi sada lagu namar judul Mampirlah Dengar Doaku. Ahado ora lirikna mungkin kita sudah pernah dan pasti tahu. Mampirlah dengar doaku, Yesus penebus. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku, orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Atau di bahasa Batak, di Rok, dulo maau o Tuhan, BG anggukon, rodoho tu akadongan topot nang awon. Yesus Tuhan, BG anggukon, rodoho tu akadongan topot nang awon. Sehingga inspirasi dari lagu ini adalah seseorang yang merasa ditinggalkan Tuhan. Inspirasi dari lagu ini adalah seseorang yang merasa sendiri. Jala laos diguriton Fanny J. Crosby ma lagon. Akamanginang nahina holongan ni Kristus songonido sa sitong na jojot diadopi hal gudangan jolma. Sering sekali merasa sendiri dalam kehidupannya, apalagi ketika menghadapi sebuah pergumulan yang berat. Ketika menghadapi persoalan yang berat, merasa bahwa tidak ada orang yang datang untuk menopangnya, tidak ada orang yang datang untuk bersama-sama berdiri dengannya. Jok-jok do saya makilala holan ibana. Hape sasitong na adong do Tuhani nagok asini roha narapak dohotita ditikilas rohata nang ditiki arsak pe. Holani akamanginang sering sekali kita tidak dapat mengimani itu, sering sekali kita melupakan itu, sering sekali kita kemudian mengandalkan pikiran kita, mengasahon pikiran tersendiri. HP saya jok-jok do dang boy laho mangaleon solusi. Akamanginang nahina holongan di Kristus, odo tong nahina lalani parpesalmen diturbukta tikyon. Mangadopi hamaolod do ibana, mangadopi hasusaad do ibana, tergogok do ibana. Dia juga bahkan difitnah. Apa takasuta boto fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Di pardalanan ningurluna pe saya dilele-lele do ibana. Pola renang dibunuh ibana.
Gok akasi tawanan nedo ibana artinya berbagai macam, berbagai jenis pergumulan yang dia hadapi. Selain nyawanya terancam, dia dikejar-kejar, dakolani, dipasiding, mulut aja mesti di pasal-pasal na asing, dipasiding do ibana, disingkirkan do ibana, direncanakan, direka-rekakan sesuatu yang jahat untuk dia, difitnah ibana. Sehingga sesungguhnya pergumulan yang dia alami ini sudah begitu kompleks sekali. Nunga marsapur-sapur be akamanginang. Alayaha dona di ulau ibana. Ahaduna di bayan ibana. Ahaduna parjolo di ulahon ibana. Na parjolo di ulah ibana ima. Jauh-jauh tu debata nagok asiniroha. Ini yang dia lakukan. Itu bahaya di ayat 2 di dok ibana sai alusi ma'au ale debatani hati korakku ia hujauho. Jala palubang au jupa hagogotan. Asi maroham diau jala tangi homa tangiaki. Akamanginang sering sekali banyak orang lupa untuk memanggil Tuhan ketika dia di dalam pergumulan. Alaniaha, alanunga dihilala ibana dang adong bedalan. Alanunga dihilala ibana dang boi beon ture. On nama ujung nion. Sehingga dia kemudian memutuskan untuk mengakhiri hidupnya. Beberapa bulan yang lalu, 1 bulan atau sebulan na lewat dotahei akamanginang sahala ina na diduga bunuh diri di Lubuk Pakam. Arang dohita mabota itahe bunuh diri ibana dohot 2 ya nakonna. Kira-kira alania hado bain na bunuh diri ibana. Alani lasni roha do akamang tidak akan mungkin. Dang adong do perajol ma alani lasni roha, ala lasni roha kun aing ba. Huinum majo ronda pon. Tidak ada itu. Tetapi dia itu pasti sedang menghadapi pergumulan yang dia rasa bahwa tidak akan ada lagi jalan. Dia rasa bahwa tidak akan ada lagi yang dapat menolong dia. Dia sudah sendiri. Tidak ada yang berdiri bersama-sama dengan dia. Dan adong nerap dot ibana. Dungi diputuskan ibana nama anggotung sahalakku nama. Dan adong bena peduli tuh. Dan adong bena paratatehon na hupaujung mangulukon dohot ianakokon. Mungkin. Akamanginang. Orang yang demikian adalah orang yang memandang kehidupan ini secara sepenggal-sepenggal. Dan hidup ujungna. Sehingga setiap orang yang menghadapi persoalan itu masih hanya sebuah penggalan dari kehidupan yang utuh. Alani unang adong na paujukon na mengambil kesimpulan terlalu cepat sebelum Tuhan menyelesaikannya. Karena ketika terjadi persoalan, ketika terjadi pergumulan yang berat, beban berat yang begitu berat sekali, itu juga bukan akhir, itu belum utuh. Karena itu masih sebuah penggalan. Alani ya kamanginang ahado na parjolo siulahonota di batuduhon perpesalenon matuhita jou matuhani debata nago asiniroha. Laos ido tong guarni minggu tadi tikion minggu rekordias domina. Nomor 8 gok asini rohani Jehovah do tanoon. Bahwa Tuhan selalu mengasihi dunia ini. Termasuk kita yang ada di sini. Di bagasan arsak, di bagasan lasni roha pe totong do dihawolong ido Tuhani hita kamanginang. Sehingga itu yang kemudian harus kita ingat di dalam kehidupan kita. Boidora kita menghadapi persoalan waingon, namaol, naduk-duk. Boidora kita menghadapi sada paru kilon naborak waingon, sada nasoboy talupahon, gok asini rohani Jehovah do portibion, gok asini rohani Jehovah do nang ngulut taon akamanginang. Atong jangan ada orang yang terlalu cepat mengambil kesimpulan di dalam kehidupannya sesulit apapun yang dia hadapi. So tung ituradong nama dok nung ngasabi ondang mungkin beboy dengganon
daong, boido di pature de bata, boido di pauli de bata muse. Artinya, amanginang, jangan terlalu cepat mengambil kesimpulan, tetapi berikan kepada Tuhan apa yang harus Dia perbuat dalam kehidupan kita. Akamanginang nahina holongani Kristus, napa duahon sian turpukon, ternyata dang cukup polan jauh-jauh tu Tuhan nagok asini rohai. Ay moloholan jauh-jauh, sudah jol madoboi jauh-jauh. Alai dia do, ikon dihaposi di bata. Ikon marhaposan tu di bata. Harus dengan iman kepada Tuhan. Ini yang kemudian harus dihidupi. Ketika kita memanggil Tuhan, maka panggilan itu harus penuh dengan iman di bagasan posniroha. Odona di patuduhon ibana akamanginang di ayat matua ditangihon debatado akka hasiana nani hasiana. Itu adalah sebuah pengakuan yang disebutkan oleh pemazmur di dalam teks ini. Adong kepercayaan, ada iman di dalam hidupnya bahwa Tuhan selalu mendengar. Di bagasan haporseau do ibana lahoma jo Tuhani ala porsea ibana ditangiho Tuhani. Akamanginang, ketika Tuhan sudah memutuskan mendengar kita, Dia tidak akan meninggalkan kita. Ketika Tuhan sudah memutuskan untuk mendengarkan setiap pergumulan kita, tidak mungkin Dia tidak melakukan sesuatu di dalam kehidupan kita. Itu adalah sebuah kepastian di dalam kehidupan kita. Alani akamanginang odo jojo dihita. Di bagasan akka perdana ningoluta nama saya maul. Apalagi kalau kita mengingat bagaimana kemudian seperti saudara-saudara kita yang sedang perang di Ukraina. Tentu ada pergumulan nama saya borak donasidei. Alaniah sewaktu-waktu mereka bisa kehilangan nyawa saja. Pergumulan-pergumulan hidup juga kemudian menimbulkan pertanyaan-pertanyaan. Di manakah Tuhan itu? Bahkan Friedrich Nietzsche mengatakan Tuhan telah mati. God is dead. Inna ibana. Alaniaha ala gok di ide ibana akka parukilon, perang di mana-mana, kelaparan di mana-mana, kemiskinan di mana-mana. Seolah-olah Tuhan yang dikatakan penuh berkat itu, Tuhan pemelihara kehidupan itu tidak lagi bertindak. Akamanginang nahina holongan di Kristus. Totu gok do akka pergumulan nama baik kita tong gabi suku-sukun di bangsa rohata. Di dia do Tuhani. Nunga saya martangi yang ngau, nunga saya roau di kebaktian. Jala saya selalu mengambil bagian di dalam pelayanan di gereja. Alai lam hubajono tu Tuhani seolah-olah seherana somarhaujungan do akka parukilonon. Dang marhaujungan nang parsahitonon. Sarak na poso madok amang padita nunga 3 tahun non saya hutang yakon asaro sirokap ni tordikku alai tong dope dang ro HP saya mau ikut ambil bagian dalam pelayanan, saya rajin berdoa ini bana pos maroham semua akan indah pada waktunya, indah pada tahun rupani. Allah memang benar semua indah pada waktunya, tapi kapan waktu indah itu ini bana. Karena apa? Karena setiap tahun itu yang menjadi pertanyaan orang tua kepada saya. Indah ibana. Pos maroham, kalau jodoh tidak akan kemana? Indah padita muse. Iya mang pendeta, memang jodoh itu tidak akan kemana, tapi saingan yang di mana-mana. Indah ibana. Saya tetap adong alusna. Seolah-olah dia tidak memiliki iman bahwa Tuhan sanggup untuk melakukan perkara di dalam hidupnya. Seolah-olah bahwa Tuhan tidak sanggup menyelesaikan persoalan-persoalan di dalam hidupnya.
Satu hal yang harus kita selalu ingat, Tuhan lebih besar daripada setiap persoalan yang kita hadapi, amanginan. Dan adong persoalan nabalga sekalipun yang Tuhan tidak sanggup selesaikan. Sehingga apa yang harus kita lakukan adalah benar-benar beriman, percaya kepada Tuhan, dan jangan ragu. Mulu nunga romar tangiang nunga di pasaha tu Tuhani unang beatong ganggu. Ketika kita sudah berdoa tetapi masih tetap ragu dan ganggu, maka tanyakan lagi, apakah kita sedang berdoa atau tidak. Mulu ganggu do pero hatta kamanginang hape nunga martangiak kita tasukuma ay na martangiang do tahe alaniaha. Doa membawa kelegaan, doa membawa kekuatan, doa membawa ketenangan. Itu yang dialami oleh pemazmur, amanginan. Di ayat sia mulut taida, di ayat siai dukon di pajojor ibana sudia kaparu kilon nai di pasaha tu debata aka pergumulan nai sian ayat 2 saharo di ayat 2 di ayat sia ahadi dok ibana sonang doau hu papeak huhut mamit tornok aisa sada hodo ale jahoba pasonang au maringanan. Ini yang hebatnya, amanginan. Ternyata doa itu membuat kita nyenyak tidur. Doa itu ketika dengan benar kita doakan akan membawa ketenangan di dalam Tuhan bagi kehidupan kita. Saya yakin kita memiliki pergumulan di dalam kehidupan kita, mungkin saat ini atau besok atau kemarin. Tetapi apakah kita pernah merasakan seperti yang dirasakan pemazmur ini? Ketika dia sudah berdoa, itu kemudian memberikan ketenangan dalam hidupnya. Atau jangan-jangan sebaliknya, nung ngamartangiak kita hapetong dang boy pitornok kita modom. Adong siang hitamang nuaing nabudari nasonok modom. Manang naisi mana modom jam 2. Manang namaol modom. Adong nabudari namaol modom. Dang adong namaol modom diso. Artinya berarti mulai tema Allah kualitas tidur jemaat HKB Cibubur baik semuanya. Tentunya adalah ketika seseorang memiliki kualitas tidur yang bagus, berarti sonang manguluna. Dan kita yang menginang. Karena banyak orang yang kesulitan tidur alani gudang pikiranna, gudang sitaunonna. Itu bahenna amanginang. Ini jujur sekali. Saya selalu mentolerir orang yang orang yang tidur ketika pendeta berkhotbah. Alaniaha. Karena banyak orang yang harus membayar mahal di rumah sakit hanya untuk bisa tidur. Dan kita yamang laut rumah sakit alana sobuwe modom di Jabuna alani parsahiton. Tapi 3 minggu dang boy modom, dang boy istirahat holana sehat jitan. Alani kalau lawan rumah sakit dibayar sekian juta dungi pe asa boy ibana modom. Alani mau lubui kita modom tahamolate humatu debata. Asini rohani debata donang i. Jala molutung adong pina modom dedeki adong pendeta marjamita molo au sendiri utolelir deui dengan catatan. Ini satu pengalaman amanginang. Ketika kami melayani di HKBP Bakaran Batu, disi ala partani do sude jemaat. Biasanya walaupun hari Minggu mereka harus pergi ke sawah dulu untuk membahen mamereng aik manang napaluahon pinahanna ang nadia may. Jadi jam 6 sasitong na jam 6 pagi nung
makuling giring-giring alai ko makuling dope musai anon jam sia jojo tu akan di balian ainang marminggu mahita mulak ma jam 10 makuling ma anon musai loceng artinya sudah mulai ibadah. Di sana parmingguon di tiki merjami tahami ini sudah terbukti. Marjami tamahami alai adong masada ina naung uduk-uduk songgot-songgot ada yang manginang. Kalau yang uduk-uduk songonon nah mengatu si jala sedang mengerti apa yang disampaikan oleh pendeta. Alai yang go inai ngasih patah tipul tu pudi, tipul tu kanan, tipul tu kiri. Amar tipulan be sude. Dan saya tidak menegur manginan. Alania alania hoingo nak keningani. Banyak orang yang harus membayar mahal hanya untuk bisa tidur. Alena humibakna dung sidung merjamita kami sudung marminggu marsi jalangan dope di joloni pitu ada orang sokopit holan jalang huida mainangi dapat giliranna orang selamat hari minggu inang mau lihat ya mangina malate mamang masai ulido jamita munai nina. Ini luar biasa, ternyata orang tidur juga masih bisa mendengarkan khotbah. Alainan yang didok amanginang. Sesungguhnya menjadi pengkhotbah juga sangat sulit. Mereka harus mempersiapkan diri, membaca banyak buku. Sehingga akan nomor jamitan dari jolope pasti nunga menghabiskan waktu sekian lama untuk mempersiapkan hanya satu khotbah yang akan disampaikan 30 menit paling lama. Artinya bila pengkhotbah mempersiapkan diri, maka pendengar juga sesungguhnya harus mempersiapkan diri dengan baik. Akamanginang nahina holongani Kristus. Apa yang mau saya katakan adalah bahwa sesungguhnya kita harus bersyukur ketika kita masih bisa dengan nyenyak tidur di dalam kehidupan kita saat ini. Nyenyaknya tidur tidak ditentukan oleh kualitas daripada tempat tidur. Ati amanginan alai rohana sonangdo mabahen boy jolma modong. Saya selalu melihat banyak tukang beca yang bisa tidur di becaknya. HP songoni mah panas niari di Jakarta. Songoni mah panas niari di siang-siangi bodo modom songoni. Ala niaha, ala sonang rohana. Totugok do penaso adong di bagasan ngoluna. Jika dibandingkan dengan orang yang lain, alai dang dibandingkan ibanai, dang dipaidai ibanai, dia bersyukur dalam hidupnya. Alani gabe bo ibana sinok modom. Akamanginang nahina holongani Kristus atong ima napaduahon tahapo sima Tuhani. Napatuluhon amanginang diturpukon menghadapi sada fitnah do parpesalmen. Banyak orang yang sudah mulai meragukan akan kepemimpinannya. Banyak orang yang kemudian membuat hoax terhadapnya. Dipahata-hata do ibana. Alai ado akamanginang na dibatuduhon ibana. Di bagasat tangiang do ibana tutuhani. Dangadong dipikiri ibana na jahat. Boy dora ibana muruk alai dang di bagasat dosa. Ido bahenna didok di ayat 5 biarlah kamu marah tetapi jangan berbuat dosa. Berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu tetapi tetaplah diam. Hol sohon hamu hian ma asa unang dapotan dosa. Marhusari marohamuna dungro di podoma kamu asa sonang hamu. Kamanginang akan selalu ada orang yang makatai kita, nasomar lomone rohatu kita. Akan selalu ada orang yang benci dengan kita sebaik apapun kita. Akan selalu ada orang yang tidak senang dengan kita.
sebaik apapun kita di dalam hidup ini. Alai se adong detong nama kalau mau kita nang pe gok akan asodenggan taula. Diturpukon di batu duhon ibana do ahado na diula ibana molo naung dipahata-hata ibana dia difitnah. Dia tidak marah yang kemudian menghancurkan, tidak. Ala jojo doa kajolma holan ngamulai muruk dan terkontrol be. Boy ma akahata di padok. Padahal sesungguhnya kata-kata itu memiliki kekuatan untuk menghancurkan atau membangun. Boy do kata-katai mabahena lemah, dia akan semangat, tetapi yang semangat juga itu bisa menjadi down. Oleh karena itu hati-hati dengan kata-kata amang ini. Apa yang dia katakan? Tetapi berpikirlah di ayat 5 berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu. Tetapi tetaplah diam. Artinya jangan melakukan hal-hal yang menghancurkan, yang merobohkan. Bahkan ketika kita pun marah sekalipun. Tetapi janganlah berdosa. Lalu apa yang harus kita lakukan kepada orang-orang yang memfitnah kita? Seekor elang, burung yang bisa mematoknya hanya gagak amanginang. Holan burung gagak do nabui mematok elang. Apakah dia kemudian membalas untuk mematok elang itu? Mematok gagak itu? Tidak. Tetapi dia semakin dia membawa burung gagak itu ke semakin tinggi sehingga burung gagak itu kehabisan oksigen dan dia kemudian jatuh sendiri. Artinya apa? Ketika ada orang yang memfitnah, memberitakan berita-berita yang tidak benar kepada kita, yang kita harus lakukan adalah membawa dia setinggi-tingginya ke dalam doa kita. Membawa dia di dalam doa kita setinggi-tingginya kepada Tuhan. Sehingga pada akhirnya Tuhan yang akan bertindak kepadanya. Oleh karena itu amang inang sian turpukon gabe buima dapot tapar siajaran. Molo adong HP na makata-hatai hita dang pola ikon gabe pulik dohot tita makatai ibana. Gabe dua halak ma anon na makata-hatai. Alai dia do ikon di bagasan tangiang ma tabuan ibana tu debata jala asa unang mardosa hita. Alani akamanginang 50 poin nagabe hatani debata dihita iturpukon na parjolo joma debata nagok asini roha napaduahon haposi ma debata nagok asini roha jala tangyakon akka dongan tu debata nagok asini roha. Amin martangyang mahita. Pinuji maho ale Tuhan debata amanami di bagasan Kristus Yesus. Ala totong do hilala rohanami asidot holong ni roham. Di bagasan ngulo namion ido ubahen naboy hami rakmar pungu di bagas jorom nabadiaon manangihon hatam nabadiyai. Maulihati ma Tuhan nung nga di johok ko hami muse asa makaposiho di tonga-tongan di pardanan ning ngulo nami naboy do tutugok akka persoalan permasalahan naboy do hami tergugut alai sa di pengot todo hami asa unang ganggu jala asa unang terlalu cepat mengambil kesimpulan alai naing majojo di bagasan pos ni roha tuho ali Tuhan alani maulihati ma di hatam nabadiyai say paurat tomai di bagasan ngulu nami asatung boy lam ibaru hami di bagasan ngulu nami. Maulay atin ma Tuhan ala di pasu-pasu hodo hami nang saluhuk na ruas ni huriam hakabebe cibuburon nasay laon songon pinasupasum hami nasay laon totong dope makirim hami asa pasu-pasu hami saluhuk na lalu mobi maakar ruas ni huriam mulai siang dak danak sekolah minggu
remaja pra-remaja na poso bulung sudi akan atoras nang songoni akka kaum lansia pe homa Tuhan nama maso-maso homa Tuhan nama ngaramoti tong leon las ni roha jala tong leon pakirimon na mangulu dinasida ganup marsada-sada asima roham Tuhan nang ditikiope tanya konon nami ma di akka ruas ni huriam na tongon mar orang hipas pamatang na pos dorohan nami pamalumomo may ali Tuhan marhite akka para medis ng obat na pinangan na sida natongon marhabot ni roha asi maroham saya puli ma Tuhan saya parguguy na sida menutong pemarsak na sida naing mamarsak di bagasat Tuhan ni jala mangalu-alu tuho ali Tuhan Allah huboto hami oro debata na gogo na tuklaho mangalihon gogo di akka na marukil asi maroham nang songoni ali Tuhan nang diruas ni huriam atau tong di bagasan hagaleon say pargugoy ma ali Tuhan debata ama nami nang ditikion tangyak konon nami ma nang huriam HKBP Cibuburon disude akka parhalado nang songoni ruas ni huriam asa tong di bagasan hasadaon inalaho patupahon akka pakubasion ditonga-tongani huriamon asi maroham Tuhan sa leon hasadaon ni roha asa anggiat niyan lamangerbang ma pakubasion ni huriaon jala marsangat ma nang guarmu nabadiay ali Tuhan debata ama nami tong do martangiak kami ibang sodo negara nami on asa ho Tuhan na mangalehon kedamaian asa ho tong na mangalehon habisuhon disaluhut akka pemimpin pangulo nami asa dibagasan bisuk laho manguluhon bangson nami on gabilam tumajuna tujuan ni arion daw masian akka parbola-bolatan daw masian peperangan jala marningo do hami di dua negara na tong do pesay bertikai berperang saat tenuaing Ukraina dohot Rusia asiroham say homa Tuhan na paringgaton jala homa Tuhan na palabokon rohani na dua negara asa anggiat boy saling menerima masiliana roha jala boy musim mardami atong dangadong be akka korban-korban dangadong be akka na mga dopi akka hamaolon tuhodo hami Tuhan makirim asaho na mga leon hadameon di dua negara ali Tuhan debata ama nami nang ditikyon martangiang do hami disude akka sisolho nami na di bona pasogi do na di dia pe sude na hoholongi hami na makaholongi hami nang dohot na sumakaholongi hami pe homa Tuhan na mga ramoti jala na tong mga leon las ni roha dinasida mulai ate ma Tuhan ala tong dope di jalo hami hasisani dosa marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus alani madok mulai ate hami di hasisani dosa ali Tuhan jala pay baru hami alani guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami Tuhan amin. Uhud ma tapasahat peleata marede mahita sian bukede nomor 760 ayat sada dohot udutna.
peliat tatua dupan ni di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo hararuan ni saluhut si leho-leho na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasata mi masyan na nileho mi tuhami, pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asaw parhasyak kami pelianon, pati buluhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni sileho-leho mi tuhami, asalam girgir hami madok mo leate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua gijang sa pinurbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saot malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang togihon hami tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sandame jalo hamu pasu-pasu nasian di bata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Akamanginang na hinaholongan ni Kristus, kami na makabasi di ibadah ta pukul 7 pasaton tabe. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Horas.